manu la jaga toh, rasta toh eman bhal. Dibrugarh te ase de, Dibrugarh te. Aro ene bi aro aji toh Holi ase, dukan khan bi bishi bon ase. Etu khan bi sob bon ase, nahoile toh gorom gorom thake etu jaga te. Holi hoa para toh sob bon hoina ase. Etu jaga te toh moi boha jaga te toh alak din te hoile toh bishi gorom gorom thake. Sabji khan ki ki bikai kena eneka market nishina na eneka thake. Toh etia toh Holi hoa para toh kun bi nai, dukan khan bi sob bon hoina ase. Thik rasta laga osor te bohina ase de moi. Dikhai dibo apni khan bi bhal para sai lobi. Etu ase Dibrugarh Tourism Center toh. Aro ephale jaile toh town olai jabo. Aro moikhan aha toh tate para ahishe. Uphale para. Ephale para ahishe koile toh Mon hoi jabo. Aro ephale para jaise koile toh town center hoi jabo. Aro toh moikhan rukha toh tate rukhi na ase. Aro Holi hoa para toh dukan khan bi sob bon hoina ase. Aro sabi, moikhan rukhi thaka toh yate rukhi na ase, toh moi dikhai dibo. Bhal para sai lobi apni khan bi. Dikhi na bi thakibo pare. Thik etu gari loi jaise moi. Aji morning hi jaga ase. Moi piche te yate mount lagai na ase na, tate lagai na rasta part khan dikhai dibo, etu karne yate lagai di kena na. Gorom ase bishi. Aro ena hoina tate guest house te moikhan jai na ase, tate para aro etia move kuribo. Aro ena hoina Dibrugarh laga tourism center toh tate ase age te. Moi apni khan ke bi dikhai dise. Moi ja time te toh etia toh age te camera age te lagai dibo, phone toh age te lagai dibo. Ena hoina rasta part khan dikhai dibo. Apni khan bi bhal para sai kena mon para subscribe kuri dibi. said goodbye, and baby, you said it too. But when I touch you, I feel like I'm cheating.